ngakchia chuahka a chuahka mi kha Adam sualnak cu an i hrawmmi misual an si, sual ci an hrinmi an si. Zumhnak pakhat hmanh an ngei kho rih lo. Cun thluak tlamtling lomi zong zumhnak pakhat hmanh an ngei kho rih lo. Cu bantukin mission field in ummi hna thawngṭha voikhat hmanh a thei bal rih lomi hna zong kha anmah he an i khat ṭhiamṭhiam. Itindah cheukhat kai i cheukhat kai lo ning cu si lai i cun a kaimi hna kha tah zei ruang ah dah an kai lai? Van ah hin zumhnak in a kaimi bu khat, zumhnak loin special grace a comi bu khat maw um tawh si lai? Thawng nih okay. Biahar ngai si ma si. Kan phak van ah cu kan phan ti lo ti na si ti len ti zong. Eh ka duh ngai mi si ma ka kha subject kha. Eh Bible ah hin kha bantuk detail a te sei i kan hmuh khawh lo mi si maw kan purh khawh lo mi si maw cun mi zeimaw ca cun ai ṭial lo ti zong khan chim awk zong a that zong thatnak um lai te ka zum i zeiruang ah dah a pak pak khan ka vun chim lai i fonh si loin zeiruang dah ngakchia van an kai lai tiah cun Bible chungah ngakchia van an kai lai nak zong hi Bible cacang an a tam fawn lo a tam lo hrimhrim khi si hrawnghrang indirect an si a fiang cemmi cu David fapa te a vung thih tikah a pa nih a thih thawng a theih tikah ka fa kalnak ngakchia hi van an kai tiah kan zumhnak a ruang a si. I cu ngakchia van an kainak cu a pa zumhnak ai hrawm ruangah a si tiah hei ti u selaw piangthar fale vialte kha zumtu ah kan i can ding khi a si caah maw cucu Bible nih a kan cawnpiakmi kha a si hoi fawn lo. Cucaah cun ngakchia van an kai lainak a ruang cu Bawipa vel thawng in a si ti kha a phi a vung chuahnak a ruang a si. Cun mission field i thawngṭha thei bal lomi tu kha cu Pathian nih an kong ah fiang tein a chimmi cu Salm 19 na rel zongah Rom dal khatnak na rel zongah anih cu Pathian a um khan rak hngalh ko nain Pathian kha sunparnak pek loin sermi thilnung tu kha siasal ah an i ser i cucun an bia i ngaihthiamnak an ngei lo a ti caah khan thawngṭha thei lomi vialte kha silhnalhnak ngei loin hell an kal tiah kan tinak a ruang a si. I ngakchia cu zumhnak an ngeih khawh ṭung lo zeitin nan kai khawh tiah na kal siah cun vun leh kan duhmi cu John kha baptisma petu John kha a nu pachung a rak um lio ah khan thlarau in rak khah dawh si. I a nu le John nu le Jesuh nu kha an pum i pum lawng lo veve an i ton tikah an chung nau kha thlarau in pehtlaih an i pehtlai. Cu tikah nang le kei cu kan pian hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau kan co nain John cu a nu pachung um lio ah khan thlarau in a rak khat cang. Zeitin? Ka thei ve lo. Cucaah cun bawhte zong cu zei hngal lomi zong a si lo si le Pathian bia chim awk a ṭha lomi mibang lo hei ti ko selaw mibang deuh lomi pawl zong kha Bawipa cu zeizong vialte cungah tlangtlatu sertu zeizong vialte a ding bik in bia ceihtu si caah kha bantuk bawhte zei a hngal lomi pawl hi a vel thawngin van an kai lai. Cu a vel thawng van an kai lainak a ruang cu misual an si ve ca tu ah khan Jesuh thisen in van an kai lai ti kha an sinah chim ka duhmi a si. Mah khan kannih cio zong cu vel thong ah vel thong in vel ruang ah a kai ding lawng te kan si. Ngakchia le thluak tlamtling lo cawnpiak awk ṭha lomi hna caah khan zei vel hlei dah Bawipa nih chiahmi um? Bible ca cun zei vel hlei ti a chiahmi a um ti cun a langhter lo nain David fapa van a kai lainak hi zeidah a si tiah cun amah khal a zum khomi si lo. A pa zumhnak ai hrawm ti le Bible ca dang ah pa fa zumhnak i hrawm lo caah khan aw a phi cu Bawipa vel si ko ti bia tu khi si. A hi kong ah hin zei kan ti lai fakpi hei phi khawhnak zong khi a har zong a har ngai men hnga. Asinain a tlangpi thu i zoh ah hin Bible hi duhsa te zoh ah hin cun hi zei a hngal lomi bawhte nupa chungin a nunnak a liammi pawl hi cu hell ah an kal lai tinak nak cun Bawipa vel thawng in a pennak chung an um ve ko lai ti hi thil dik a si ko rua ti hi nihin ni tiang keimah pumpak i ka dirhmun cu si cun van kan kai tikah ziah van ah na kai ti an ti hna selaw kei cu kan zumh cu ta tiah kan ti lai tiah ka ruat lo. Bawipa na vel thawng in na thisen na thisen thawng in zumhnak i khamh kan comi hi zumhnak kha credit pek awk a si hrimhrim lo ti kha vun chim ka duhmi si. Zumhnak ti si ti khi si ko caah khan a zumhnak kha maw khoi maw kei cu ka zumh caah ti bantuk phun khin hmak nan pek lo ding kha biapi ngaingai. A dika cu Efesa 2 8 9 chimmi khi zumhnak nakin a vel kha zumhnak thawngin khamh na conak cu a vel thawng na si ti kha chimmi si caah cucu vel thawng na si ti.